thangnai salo khoroksa chini Tiprasa sikla ekdom khairokma sisa plus kirima sisa khe bike accident wngwi thwimani baksa borok saimano eba baksa saimaya bo tongna. Abagwi chini channel ni bwkhaktwi abono clear kaham khe explain khai rwano je sawi manya rok kaham khe khwnai saimanthung. Abagwi A Secret Life Diary channel o paithak jora kaham khe naidi, kok kolokmano chikonsa kok bai sawi norok jotono buji rwnai. Swkang sinimung sanai thwinai chwlani mung Juten Koloi, buphani mung Biswamoni Koloi, kami Ompi, thwimani salmari wngkha 12 May 2023. Sal kisa swkango takhuk Juten Koloino khoroksa bwrwi bai kaina hwnwi kok surlaikha. Aphuru chwla tei bwrwi nukhungni joto okra borok kok salaima bai jotono chajaklaima bisingtwi borokno kaina hwnwi gosilaikha. Abagwi thangnai sal 12 May salmari hinkhe takhuk Juten Koloi nokni Pulsar bike twlangwi bini bwrwi bai malainani bwrwini nogo thangkha, ekdom kaham kwrwng khe. But lama ordek jora kaham kwrwng sogwi olo Bisramganj area sogwi kheno kaisa lama kwcharo takhuk Juten Koloi ekdom kirima sisa khe accident kotor wngma bai jagano langma chokha takhuk Juten Koloi. Tabuk a accident bahai khe wngkha abono sana thangkhe Bisramganj road o takhuk Juten Koloi ekdom kaham kwrwng khe bike chalok thang tongmani. Tei bini ukologo tongo kaisa Maruti Eeco gari. But ayang tei khaksa phasingni kaisa bus gari kotor ekdom speed khe phai tongo. And jephuru bus gari gana sopaio, a jora khe o bus gari brake control khaimaya wngma bai lamani wrong side o thangwi ekdom speed khai takhuk Juten Koloini bike o thutai rikha, plus bini ukologni Maruti gari tongmani aro thutai rikha a bus gari. And arono takhuk Juten Koloi ekdom kirima sisa khairokma sisa khe bike tei Maruti gari ni kwcharo khopjagwi langma chokha. Abono direct teibo chikonsa kok bai sana thangkhe bus gari over speed ni brake control khaimaya wngwi wrong side thangwi direct Pulsar bike tei Maruti Eeco gari no thutai rikha bus gari. Abagwi takhuk Juten Koloi bokhorok tokjagwi phatiwi ekdom a jagano kirima sisa khe langma choi thangkha. Tei norokbo display o kaham khe nugwi mankha na bus gari tola se bike habwi gora gora wngjak, mane bike ni joto manwi bai thangkha hinma kokta. Wansugwi naikhe abo belai mar kheno accident kotor wngkha hinwi mano. So ani dara bai dol tei mwnaisong norok aswk jora kaham khe khwnai buji mankha na hinwi chwng wansugo. Paithago chini bwkhaktwi abono sanai, kwpal ba saboni majra manwi tini athikhe thwina kwlaikha. Borok wngwi achai phai jotoni kaisa imang tongo, a imang wngkha jotono jora salsa le bwkhani borok bai nukhung khaui nokni ma babu takhuk bukhuk joto bai milwi pal khe kaham khe tongnani. O takhuk Juten bo kwbangma imang wansugwi bwkhani borok bai kaham kwrwng malaina thangmani no abo se lama kwcharo sogwi kheno ekdom khairokma sisa khe langma choi thangkha. Ayang tei khaksa takhuk Juten Koloini ma babu borokni bwsano paithakni kok thaisano sawi rohor mansio. Kaham khe bike chalok thangwi kaham kheno phaidi. Aswk rest rok ta rwdi. Amo hai khe simi kok sai rohor mansio nokni ma babu. Abagwi borokni bwsala o takhuk Juten bo bini ama babuni kok baino bike limit o tongwi chalok thangjakmani. Oh, tei tamo sasinai. Atwikhe thangma olo bo bus gari se wrong side phaiwi thutai rwphaisio. Abono tei tamo sana tongsi. Sikla jora rogo atwikhe thwimani belaino khairokma sisa belaino dukhu. Tabuk abono khwnai joto kaisa kok alert tongdi. Kubui kok abono gari kotor chaloknai rokbo joto jaga ekdom speed kheno chalogo, borokni kunu kaisa jaga phano limit kwrwi abo ang bo nugo. Gari chikon rokno hinkhai borok sak nangya sititwi saimanwino gari chikon gana tei speed khe chalok thango. Atwi jorano baksa luku hinkhai bike kinar eba gari kinar nangwi phano thutai, direct thutai jagwi phano langma choi thango. Abagwi gari kotor nukhe jeswk hakchal khe chalwi tong mansak chalwino tongkhe chanai, chini bagwi abono kaham wngnai. Ani kok sama rogo nwng mungsaswk kubui eba chajak tongkhe video no share khaidi, khoroksa le chini Tiprasa dophani borok kaham hamya buji manthung. Tabukni bagwi video aswk jorano, malai phinai norok bai next video jaga. Hambai.